таңғы позитив. Үйде атмосфераны бұзатын әдетте бір адам болады. Е? Сендердің отбасыларында ол кім? Мен. Заман саған алыстап кетсем де. Баланың тілі. Құдай деген басына орамал киген әжелер. Ашық пікір. Жаман әйел жақсы еркекті ұнатып қалады. Жоқ, мен айттым, бітті, сен осыны жасайсың. Мұның барлығы Live студияда. Таңды өзіміздің арнамен қарсы ал.